Dobra. Zapłacę ci, ale naucz mnie, jak ucieszyć męża. Przestań. Nie martw się o moją godność. Nadstawię jeden policzek i drugi i wypłaczę oczy. Nie mam już nic do stracenia. Co robisz, czego ja nie umiem? Ważne jest to, kim jestem. Dziwką? To widać? Ja jestem jego żoną. Może w tym kłopot? Że jestem moralna i umiem... Umiałam się szanować? To źle? W łóżku moralność się nie liczy. Nie dla ciebie. Pytałaś o radę, więc słuchaj. Nie chcę jej rad. To czego? Nie tego szukam. A czego? Odpowiedzi. No jasne. A tobie o co chodzi? Mnie? O to. Kochana, nie szukaj odpowiedzi, tylko wymyślaj sekrety. Dobrze, ale jak? Przestań być w łóżku córką pastora. Co mam robić? Zaskocz go. Właśnie. Co? Nic. Z czego się śmiejesz? Z niczego, kochanie. Nie mów tak do niej. Zamknij się. Wiem, że w moim małżeństwie coś nie gra. Powiedz co, jeśli wiesz. Nie wiem. Przestań się szczerzyć. Jestem córką duchownego. Mam być w łóżku ladacznicą? Spróbuj. Jak ty? Ja robię co innego. Czyli co? Gram kochającą żonę. Ja go kocham. Wierzę. Poświęciłam życie temu facetowi. Oddałam mu się ciałem i duszą, a on mnie nie chce. Choć staram się jak mogę. A ty go nie kochasz. Sprzedajesz się każdemu. Mój mąż kłamie, kradnie i ucieka z mojego łóżka, żeby spędzić z tobą choć godzinę. I jeszcze ci płaci. Dlaczego? Powiedz. Ależ ja jestem głupia. Ty znasz mojego tatę. Nie, nie kłam. Przyznaj się. Tak, znam go. Był dziś u ciebie. Tak. No tak. Mąż i ojciec tego samego dnia. Czuję się zbrukana. Brak mi tchu. Wiedziała, że to mój mąż i mój ojciec? Boże, umieram. Wiedziałaś? Tak. I co? Nic. Dziwka to dziwka. Wszystko macie gdzieś. To najlepsze aktorki. Jak mogłaś? Rozpuszczona smarkula. Ja? Tak, ty. Co ty mnie obchodzisz? Też jestem człowiekiem. A ja to nie? Ale gdy oni na mnie włazili, żaden nie spytał, czego ja chcę. Co ja czuję? Twój mąż ma mnie w nosie. Myśli tylko o sobie. Milcz. Wykłóca się o każdego centa, o każdą minutę. Skarży się na oziębłą żonę. Tak mówił? Tak. I wywalał gały jak żaba. Jestem mu strasznie potrzebna, żeby miał kogo wyobracać. Nie pamiętam, żeby spytał, czego chcę. Przestań. Pół nocy leżałam pod twoim spoconym chłopem, płacąc za twoje błędy. Nie masz prawa narzekać. Żyję w wiecznym kłamstwie. Nie ty jedna na tym świecie. Nieprawda. Życie nie jest zakłamane, tylko ludzie. To różnica. Niewielka.
Co mam zrobić? Nie pójdę do męża ani do ojca. Śpi w hotelu. Tak się zaczyna. Ugryź się wreszcie w język. Jeszcze tylko jedno. Czy mój mąż powiedział, że cię kocha? Nie pamiętam. Nie pamiętasz? Tobie naprawdę nie zależy. Ja od pół roku czekam na te słowa, a ty nie pamiętasz? W ogóle go nie słuchałaś? Wszyscy plotą 3 po 3. Słuchałam kazań ojca. Czytałam miłosne liściki w przekonaniu, że los mi sprzyja. Kochana. Kochana. Tu nie ma 100, ale zasłużyłaś. Dokąd idziesz? Odwal się. Co ja ci zrobiłem? Zanosi się na deszcz. Dokąd pójdziesz? Do domu? Jeśli tak, to niech się nie kładzie. Czemu? Bo mąż zaraz na nią wlezie. Dlaczego? Spójrz na nią. Jakby się postarzała. To nie wiek.